svo spannaþorpin eru á staðnum þegar að hamfarir eða stríðsátök bresta á og geta því veitt svo kallega fyrstu hjálp bara strax. Eru þarna til staðar og náttúrulega mér reynslu, mikla reynslu því að taka á móti börnum sem eru undir miklu á, eru bara í áfalli og verkefnið rosa skýrt. Við erum hér með áratuga reynslu á bakinu og einblínum bara á það að hjálpa þeim börnum sem að þurfa okkur að halda.